Ya, saya menemukan satu ekor lagi teman-teman. Nah ini ya, jadi belutnya hitam ya, mungkin senternya tadi tidak terang, jadi nggak terlalu terlihat teman-teman ya. Saya deg-degan ini teman-teman, antara dapat antara enggak gitu ya, jadi agak meragukan gitu. Bismillahirrahmanirrahim teman-teman ya, makanya kita harus hati-hati saat keluar malam. Nah itu ular belang sama. Jadi kita langsung cek. Teman-teman, jadi malam ini saya mencoba keluar lagi untuk berburu belut ya. Ini siringnya naik teman-teman, airnya naik ya. Jadi kalau air naik begini biasanya belutnya banyak teman-teman ya, mudah-mudahan ya. Kalau kemarin saya keluar itu belutnya kagak ada teman-teman ya. Jadi kita coba malam ini lagi teman-teman. Tetap safety, tetap hati-hati teman-teman ya, karena ini malam hari setelah hujan deras, jadi bukan kita saja yang keluar, jadi ada beberapa binatang melata yang keluar. Makanya kita harus safety, pakai sepatu ya, jangan nggak pernah pakai sepatu keluar ya, dan berdoa aja sama Tuhan Yang Maha Kuasa, semoga nggak terjadi apa-apa. Dan ini spotnya spot sawah ya, jadi nanti kita langsung aja ke beberapa spot yang teman-teman ya. Makanya kita harus hati-hati saat keluar malam. Nah itu ular belang sama uling teman-teman. Nah ini ya, jadi nggak dipungkiri ini hewan yang paling berbisa teman-teman. Tuh baru saja kita keluar, ternyata udah ada belang ya, ngeri sekali teman-teman. Ini berbisa sekali, jadi nggak ada penawarnya ya. Jadi jangan coba-coba mengusik atau mengganggu ya, lebih baik kita pergi aja teman-teman. Ini bahaya sekali loh. Tuh kita pikir banyak belutnya ya, kita lupain yang ular tadi teman-teman. Jadi jangan diganggu ya, biarkan dia lewat gitu. Kalau bisa jangan diganggu hewan-hewan seperti itu. Alternatif lain ya, jadi karena airnya naik itu jadi nggak ada jalannya ketutup. Oke teman-teman, saya bersihin sepatu dulu ya. Jadi saya mulai menelusuri spot sawah kayak gini teman-teman. Kita cari belutnya ya, sabar aja, jadi harus pelan-pelan ya, spot demi spot ya. Lihat juga pematangnya teman-teman. Saya masih ingat ya tadi ya, jadi agak ngeri teman-teman ya, risiko ya, namanya juga keluar malam ya. Cuman ya tetap harus hati-hati dan berdoa selalu teman-teman ya, waspada dalam melangkah, jangan sembarangan melangkah, soalnya kita nggak tahu di depan kita apa. Ini ngeri juga ya teman-teman, bisa hujan deras kayak gini, setelah hujan deras kita keluar ya. Dan ini gelap gulita, hanya ada penerangan senter, sumpah ini bikin merinding sekali. Oke, kita cari dulu. Dan kita senter. Biasanya di kiri kanan ada ya belutnya, itu kalau rezeki pasti ada. Meskipun kecil, tapi nggak terlalu kecil, kita ambil teman ya. Belum lama kita keluar, kita menemukan seekor belut nih teman-teman ya. Jadi saya pun mematikan dulu kayaknya nih senternya ya. Nih teman-teman ya, ini agak susah juga nangkapnya nih teman-teman. Dan semoga aja ini berhasil ya, nggak terlalu besar sih ukurannya, cuman ya sedang ya. Jadi kita bersihin dulu ya, dan kita capit coba teman-teman. Lepas teman-teman. Lepas teman-teman. Ya lolos dia, lolos ya teman-teman ya, lolos teman-teman. Jadi ini teman-teman.
jadi larinya aja nggak jauh teman-teman. Oke, kita capit kembali. Ini lolos teman-teman. Oh, dia kesini. Nah, ini teman-teman ya. Ini teman-teman. Jadi dia lari itu nggak jauh-jauh ya. Oke, kita coba lagi teman-teman. Ya, aduh, dia pergi lagi nih. Dia teman-teman. Nah, ini dia nih. Dia kesini lagi teman-teman. Kemana dia ini? Pergi dia teman-teman. Kayaknya di antara padi-padi ini dah ya. Senter saya kurang terang, jadi nggak terlalu terlihat ya. Ya, saya menemukan satu ekor lagi teman-teman. Nah, ini ya. Jadi belutnya hitam ya. Mungkin senternya tadi tidak terang, jadi nggak terlalu terlihat teman-teman ya. Tapi ini ada ya. Senternya udah terang dan saya bakal coba ini teman-teman ya. Saya bakal tangkap dulu coba ya. Dan semoga aja ini berhasil. Oke. Kita matiin senternya dulu teman-teman. Jadi belut itu dia terlalu sensitif sama cahaya ya. Saya deg-degan ini teman-teman, antara dapat antara enggak gitu ya. Jadi agak meragukan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dapat teman-teman. Itu dapat ya. Oke, dapat. Jadi nyapitnya itu harus cepet ya. Kalau nggak cepet ya kayak gitulah dia bakalan lolos. Lumayan ya permulaan. Dan ini cukup gede sih menurut saya ya. Main teman-teman. Oke, kita keliling lagi, kita cari lagi. Kita masukin ini dulu tuh. Ini teman-teman ya. Jadi udah berhasil masuk ya. Dapat satu yang lumayan ya untuk permulaan dan awal. Sebenarnya alat penerangan ini sangat ini juga teman-teman ya, sangat penting ya, karena untuk pencarian kita membutuhkan alat penerangan. Oke, kita keliling cari lagi ya. Jadi saya ketemu lagi teman-teman. Nah, ini belutnya lumayan gede yang ini ya. Jadi ini ekornya teman-teman ya. Ini ekor, kelihatan nggak sih? Nah, ini ekor teman-teman. Ini ekor dan ini kepala nih. Ini kepalanya teman-teman. Agak susah ya. Nah, ini teman-teman. Jadi antara ekor dan kepala ya. Itu teman-teman. Ini agak susah juga ya karena malam nggak terlalu kelihatan. Oke, dia mulai menghilang dan kita coba tangkap dulu. Menemukan dua belut di satu tempat. Nah, ini satu ya. Ini satu. Nah, ini dua teman-teman. Kita bakalan coba tangkap. Semoga aja dapat semua ya. Jadi ini alat jepitnya juga nggak terlalu bagus lagi teman-teman. Jadi besok saya bakalan ganti ya. Oke teman-teman, kita coba ya. Apakah ini bakalan dapat? Nggak usah banyak buang waktu ya. Langsung aja. Pelan-pelan ya teman-teman ya. Soalnya belut ini terlalu sensitif dia. Nggak bisa terlalu berisik. Nah, ini mau pergi teman-teman. Jadi dia tuh kalau senter HP kayak gini mungkin tahu ya teman-teman ya. Ini hari tambah lama tambah hujan teman-teman. Jadi saya tuh takut nanti pas sampai ke situ hujan deras. Nah, ini saya rasa sedang pacaran ya. Dapat satu teman-teman. Nah, satunya saya nggak tahu kemana tuh. Ya, sudah bisa kena situ ya. Satunya nanti kita cari teman-teman. Oke. Jadi ini satu ya, sudah saya prediksi kalau belut itu nggak bakalan pergi jauh-jauh dia tuh teman-teman. Ini ya, jadi kita coba bakalan tangkap. Ini jepitannya agak-agak nggak kuat lagi teman-teman ya. Besok kita bakalan ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap teman-teman. Pergi teman-teman. Nah, itu dia ke sana tuh. Ya, agak susah juga kalau di sini. Saya masuk dari teman. Dia pergi jauh banget teman-teman. Teman-teman ya, kita ketemu belut kali ini ya. Ini senternya agak redup teman-teman, senter handphone ya. Jadi ini teman-teman ya, saya coba senterin. Ini teman-teman, nih ya. Jadi dia ngumpet di antara semak kayak gini ya. Nih, ini badannya, ini ekornya ya. Jadi ini kepalanya. Jadi kita coba tangkap nih teman-teman. Jadi senter saya udah kayak redup ya teman-teman ya, susah juga ya. Tapi nanti kita ganti baterainya dulu ya. Nih saya rasa masih banyak di sini, soalnya di sini saya dapat mulai agak banyak ya. Langsung aja kita tangkap ya.
Saya pikir semoga aja dia nggak lolos ya, soalnya di jepitannya agak kayak gimana gitu, udah nggak tajam, karatan pula ya. Udahlah teman-teman ya, langsung aja kita beraksi dan kita langsung capit ya. Ini teman-teman, kita taruh di ininya. Nah ini teman-teman dapat ya, langsung kita capit begini teman-teman. Jadi ada dua ya, ini tapi kecil sekali ya. Ini satu sama itu satu teman-teman, nggak kelihatan banget sih ya. Ini teman-teman ya, ini satu, ini satu. Oke, kita langsung aja teman-teman, nggak usah pakai basa-basi ya, capit langsung teman-teman. Nih dapat ya. Oke teman-teman, dapat, kita masukin dulu. Nah ini teman-teman ya, jadi dia nggak deket sendiri ya, jadi nggak perlulah kita repot-repot tengah kemana gitu, dia nggak deket sendiri teman-teman. Jadi kita langsung japit aja ya, mempersingkat waktu. Tuh dapat teman-teman, jadi ini japitnya bagus. Oke teman-teman, dapat ya. Jadi satu spot kita dapat dua teman-teman, mantap sekali ya. Saya masih terusin di spot-spot kayak gini teman-teman ya. Jadi nanti kita sudahin semuanya, jadi kita telusurin semua spot teman-teman, spot-spot sawah kayak gini ya. Oke teman-teman ya, jam sudah menunjukkan angka 23.34, jadi udah setengah 12 ya. Dapat saya nggak terlalu banyak teman-teman ya, paling ini sekitar berapa, nggak sebanyak dulu yang jelas ya. Ini juga kecil-kecil teman-teman, tapi nggak apa-apa ya, paling dapat sekali nyambel lah ini teman-teman ya. Berapa ya, paling kalau nggak 7 8 ini teman-teman. Jadi nggak terlalu besar-besar ya, tapi cukup lumayan teman-teman. Perburuan belut kita nanti saya bakalan buka ya di rumah. Saya nggak tahu teman-teman ya, nggak seperti biasanya saya berburu belut. Biasanya di satu spot itu ada sekitar 2 atau 3, cuman ini saya ketemu kadang cuma satu-satu atau kenapa, saya nggak tahu kenapa, apa memang faktor lingkungan atau memang banyak sudah diburu sama orang, atau memang terkadang ada juga teman-teman ya, sawahnya itu memang sengaja dikelola biar nggak ada belutnya gitu, dalam tanda kutip ya, kita tahu sendiri ya kayak gimana gitu. Cuman ya saya puas malam ini teman-teman ya, setidaknya itu menuntaskan rasa penasaran saya, dan ketika saya berburu belut kembali, jadi saya sudah tahu kondisi belutnya seperti ini, jadi saya tidak penasaran lagi lah teman-teman ya. Oke teman-teman, saya bakalan istirahat dan saya ngopi dulu ya. Kebetulan saya bawa kopi sama rokok, jadi saya istirahat dulu sebentar teman-teman. Nah ini kopi dan kita ngerokok dulu sebentar. Itu juga saya udah mau jalan pulang ya, jadi sembari pulang kita istirahat sebentar lah ya, memulihkan tenaga. Oke teman-teman ya, tetap ikuti petualangan saya di channel Barale Adventure. Nanti saya bakalan buka ini hasil, sembari kita masih nyari kecil-kecilan dulu ya teman-teman ya, sambil pulang. Oke teman-teman ya, sambil saya istirahat saya mau cerita sedikit ya, tentang resiko ngebar belut itu ya. Jadi ngebar belut itu resikonya banyak teman-teman. Yang pertama mungkin dari segi hewan melata ya. Jadi saya itu acap kali ketemu hewan melata kayak ular weling. Nah, itu susah dihindari teman-teman ya. Kalau musim hujan dia udah pasti keluar ya. Jadi soalnya bukan kita sendiri yang keluar ya, hewan-hewan melata pun kalau sudah hujan deras itu udah pasti positif keluar teman-teman. Jadi ya tips saya sih, saya lihat dulu pematangnya baru saya melangkah teman-teman. Jadi senter itu nggak pernah mati kecuali saya berhenti. Nah itu teman-teman ya. Dan kedua mungkin apa ya teman-teman ya, di kegelapan malam kayak gini ya terkadang ada juga bunyi-bunyian sih ya, bunyi-bunyi aneh gitu. Cuman ya saya sih berpikirnya positive thinking aja ya, nggak usah terlalu banyak mikir yang enggak gitu. Jadi ya kita berpikirnya positive thinking aja, dan
berdoa juga ya sama Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi pikiran kita nggak boleh negatif di apapun yang kita dengar di spot persawahan seperti ini, di keadaan gelap seperti ini ya kita terus aja. Apalagi di arah sana tuh ya, di sana kan ada batang pisang tuh ya. Jadi setiap saya lewat sana saya merinding teman-teman ya. Udah pasti teman-teman tahu sendiri ya kenapa gitu. Itu kan batang pisang lama ibaratnya. Cuman ya saya harus berpikir positif dan saya tidak mengganggu mereka, dan kita terus aja gitu, dan nggak usah pikir macam-macam lah teman-teman ya. Tujuan kita cuma berburu belut dan cari makan gitu, kita nggak ganggu lah gitu ya. Ya cuman itu teman-teman paling tips yang saya berikan untuk teman-teman ya, jika teman-teman keluar malam berburu belut ataupun cari ikan, ngobor dan sebagainya. Jangan pernah berpikir macam-macam, dan satu niat aja lah, niat kita baik gitu ya. Oke teman-teman, saya bakalan bongkar ya. Jadi saya bakalan hitung berapa dapatnya di hasil berburu belut malam hari ini. Oke, kita bongkar teman-teman. Ini ya, jadi kita buka dulu. Oke, ini belutnya kecil-kecil teman-teman, tapi lumayan ya. Oke, kita hitung ya. Oke, saya pakai 2 ember, dan ini hasil untuk malam ini ya, yang nggak terbanyak tapi lumayan kecil-kecil ya. Teman-teman, oke kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122
4, oke, 5, 6, 7, 8, 9, 10, susah kali, 14, jadi totalnya 14 belut. Teman-teman, mantap sekali ya, mantap, 14 belut. Oke, satunya mati. Supaya